Tá seall le Áine Ní Bhreisleáin agus í bualadh le daoine as gach chinál cúlra. Cosintúir mé ar an dalamh sohanis. Dígur táine can sá tú? Hín tá mai bhain de tá sána bá tá rós. Ní raibh sé dachar an se sin a thuirt don táneiste. Siad a táhata go mé an vanilla is tí semester. Go gas agus Chluise sí scéalta faoin na dúchláin agus na heachtaí tá baint amach ag na persantachtaí seo. Well, bhí sé deachairm sa go raibh is có óg agus go raibh tinnis atá códóirí sin arm. Tá na daoine óga seo inis fréamhaithe in sa cleachtas a bhaineann leis an agadiaag. Tá go leor scéaltaí go fan éit se? Tá agus cuoine cí. Rinne me chud fás an seo bhaid ide.